Ano? Kailangan respeto sa isa't isa. Tama. Oo, Sumayaw ka na, go. game, game. Go. Hindi yung ano. Nire-respeto ka na. Post mo muna yan. Bastos yan eh. Habit daw, habit. Abit. Oh, game na, game na. Ano? Respeto pre. Mamaya na yan. G. Kasi yung pre. Minsan lang maging seryoso yun. Pre, may utang na loob ako sa kanya, pre. Non-stop to, non-stop. Okay, bayaran mo na 40, akin na. Hindi, pre. Ano muna? Pinaghirapan ko yung pre. Pinaghirapan mo yun. Sana lang mawala yung laki ng ulo. Tama. O, G. Tama yun, pre. Non-stop Sana, to, non-stop. sana, Ito, kahit ano yung malaki na ulo eh. O, G, non-stop to, Ganito tayo non-stop. palagi. Kahit na boy. Okay lang sa akin kahit bubugin nyo. Okay, non-stop. Okay. Ay, bubugin daw. Sa grupo may ganyan talaga. Kahit italin nyo ako sa sao. Ay, lagi. 1, 2, 3. O, non-stop to, ha. Pero 40, Si Kwento Oo. yun naman. Si Kwento na. Binigay na sa akin. Dito binigyan pa. Okay, game, ha. Kulang pa 4 na hataw yun. O sige, o dali. Tangina mo, ha. Okay, game, ha. Ibay na ito eh. O, G. Joke lang po dyan. Non-stop, ha. Non-stop, ha. Okay, game. Non-stop. Okay, Okay, dali may dagdag. Non-stop 4 minutes lang. Oo, non-stop yun. Mga bato. Tayo na. Mga bato, magtumatay. Habit yun eh. Non-stop yan, ha. Let's stop yan, pre. Ano, papatsupa ka na lang sa ganyan. Dali! Non-stop yan, non-stop. Sayaw na, dali. Na, pre. Ayun na. Ayun na. Yung Gangnam Style talaga, gagawin mo ah. Ayun na. Style talaga. Ayun na, ha. Gangnam, ha. Gangnam Style talaga. Himalayan Style. Ayun na, mga. Lahat ng musik ito na eh. Boss, ka ba dito sa labas? Bruce Lee Style. Atras! Lumalapit ka sa amin eh, atras ka. Yan. Para naman tong wala nang energy. Energy! Hataw, hataw. Busog Hindi pa. kita magagdagan, hataw. Busog pa. Ulit daw. Ulit. Okay, next song na yan pagkatapos. Okay, non-stop yan eh. Talaga Gangnam Style. Oh. Na, talagang ano yan? Next song na yan, pagkatapos ha. Sira mo kami ng mga mo. Oh, wait lang. Game pa. Oy, non-stop na, G. Di ba may next song na pagkatapos yan? Wala. Next song na pagkatapos ha. Non-stop yan ha. Okay na, okay na. Ganun na. Ganun. Bigarda. Parang dinosaur. Ayun ko na malapit ka na eh. Ayan. Sige, ayan. Dapat ka dito. Ay. Ayan. Ayan, okay. Ganun dapat. Oo, ganun dapat. Sige. Ayan, next one ha. Ayan. Ah, non-stop. Eh, non-stop yan. Non-stop yan. Non-stop yan, men. Sino sasayaw dyan? Ikaw. Kwenta yun, Dre. Ay, 50. Si Benta, men. Kwenta na. Si Kwenta yan. Sunta na. Hataw dapat. Ano ba? Ano ba? Hataw. Hataw. Iyan. Hataw. Hataw. Ay. Uy, dahil. Ayun na. Yung mukha niya. Gusti, nagwawala. Nagigigil yung mukha niya.
tignan mo. Kasi kwenta eh. Atras. Yay! Ay, nasa palito ba? Wala. Yay! Mali ba, güey? Ayan. Ay, patang gana pati eh. Yuko. Nasa. Huwag marang. Nasa. Dahil mo kang pen. Nasa yan. Nasa yan. Ay, wala na ba? Ataw, Dre. Ataw. Mababa, 40 na lang. Ayusin mo. 40 na lang daw. Ayusin mo. ayusin mo. Ataw. Ataw. Pataas yung presyo. Oo. Tres na lang yan. Tres na lang daw. Ataw. Atap yan, men. Ataw. Nasa yan, Dre. O, 45. Para na mapra- 45 na. Sige, Sige. daw. May nakita po ako. Nasa pendre. Tabi ka. Ay, wala na. Bumaba, 30 na lang. 30 na lang. Tumigil eh. Patawan mo pa. Tao mo. Nababa na. Tumaan. Pero tumaan na, dahil tumaan. Buwak lang po pala. Ataw na. Nasa pendre, nasa. Tira. Ayan, atira. You. Kaya mo nagpo-phone. Yogi. Ayan na. Ay, yung manjak style. Manjak style, Dre. Denver. Pwede. Ay, gila na ba? Bumaba. Nakagalaw. Parang nag-iilan lang sa bagay. Dali na, 40 na, oh. 40 na daw. Ataw pa. Nasa pendre, nasa. Ito na, ataw. 50. Ay, isa pa namin. Last of the isang daan. Ano? Okay, nasa pendre. Ay, may isa pa daw. Ang daan, G. G, may isa daan. Ang ina si Bruce Lee. Wala. Yan. Ang body. Ang lahat ng pyesa eh, no? Kasi yan eh. Tinanggal yung tenga. Oh, Miss. May na freestyler ah. Wala. Champion. Champion. Tak. Nasta party. Tak. Sabi ka dyan. Ina. Manyak style. Manyak style. Mabilis. Tangina halimaw mga itsura. Yung mga kanya mga. Tangina halimaw na itsura na yun, mas mahaliw pa yang. Ano daw? Tapos yan na. Sa permit, ansaw. Sandaan daw. Sandaan daw. Sandaan. Parang na eh, epilepsy na yung kamay eh. Dali! Ayun na, sandaan daw. Game. Bumabayo. Lang sa permit.
Natapdas. Oy. Hataw! Ataw. Ataw, men. Ataw. Ay, paano kayo, men? Bumaliktad kayo. Ataw, gutay. Bukas ibuyas yung mukha. Hoy, gago, OV to. Tandaan mo Ay, yan. nasa daan, men, oh. Nasa daan, men. Nasa daan. Ataw mo daw. Ataw mo, alam tayo, men. Ube. Pambait na damit yan, Ben. Lumabas na yung OV ko sa'yo. Oh, tita. Isang daan, tita. Ito ako isang daan. Hataw! Ano, doggy? Ataw. Manyak na kayo. Ay, itsura yan. Kulang sa buwan. Latap ka sa alam. First time. First time, mami. Ayun na. Angas. Oh, iwa. Ataw mo daw, ataw. Ataw mo na. Ube. Tira. Ube. Ataw. Ataw. May. Pakita niya lang yan. Hoy, naka 70 ka pa rin. May 30 pa ako. Oo, may 30 mo daw, 70. Hoy! Shake down na. Ay, sayang yung ube dito. Wagalaw. Ube. Wala na. Mani. Ayun na. Bumalik yung 50 eh. Boy, di 50. 60. Let's go. Ayan, let's go. Let's move. Wala pa eh. Kamel, mo. Boom. Karate. Bruce Lee. Ayun. Oh, wala naman. Parangal mo na. Huwag yung asayawin niya, put. Nasa party, Andre. Nasa party, Andrea. Okay lang yan. Ayun na. Ayun, sasayayin eh. Ayun na, boy. Sorry, Jeff. Hey, boy. Sasayayin eh. Ayun na. Ayun na, the original playboy. Yan. Ayun na. Ataw. Beng! Hawa. Yung beng. Huwag mo yan po rin, beng. Katiri. Beng. Madiri naman, may laman naman to. Ayun na. Yeah. Ding. Ataw ba, ataw? Wow, nakina. Biboy! B-boy. B-boy. Ala. Ayun na. Oh, sapa. Jakma. Ala. Let's go. Hataw! Ataw daw. Siguro na lang yan, Dre. Gana. Hey! Huwag daw. Non-stop music. Tagay. Non-stop yan, non-stop. Kasama sa sandaan yung tagay. Kasama sa sandaan yung tagay. Ala. Tagay. Kasama sa sandaan yun. Wala yung Ben. Siya. Ako na kumuha dyan, Dre.
Nice one, man. Naging brown. Ataw pa daw, ataw. Tama na yan ako. Masyado ko na pababa. Ayun na. Isang pataw, isang sayaw. Kumain na uniform. Ataw! May utang kasi yung akin na ba? Ayun, kumain na sa uniform. Oji, may doggy pa. May doggy pa. Naubara si Oji, naubaran. Ayun na. Abs yung red. Labas. Ayun, brief. Yung brief. Baka pa, Angie. Ayun, sokin. So, Angie.